Oigan, pues ya estoy en Tlapacoya, en Veracruz, y obviamente nada más va a ser pura tragadera. Adivinen qué vamos a desayunar. Fuimos a la carnicería y nos compramos eso. Nosotros aquí le conocemos como guaraches. Es carne 100% de cerdo y la fríen para que se le haga una costrita como esta. Así que vamos a partirla. Así que vamos a empezar a partir. Ay, ay, ay. No mamen, vean qué jugosito es esto. Aquí se acostumbra mucho en Tlapacoya, en Veracruz, los domingos comer esto y vean. Así que vamos a seguir partiendo.